Saluton al ĉio, jen Ivudia via dio. Hodiaŭ mi estas ege laca, mi laboris la tutan tagon kaj nun mi estas en la Esperanto-domo. Eble vi povas aŭdi tion, sed nun mi povas aŭdi tondron ekstere. Mi kredas ke eble post 30 minutoj komencos pluvi. Do hodiaŭ mi estas en la Esperanto-domo, mi intencas havi lecionon, sed iom antaŭ la leciono mi fakte devas doni prelegon pri Amikumu por la Aŭstralia Esperanto-Asocio. Do la Aŭstralia Esperanto-Asocio skajpumos kun mi kaj mi prelegos kaj mi ne scias kiom da homoj venos al mia prelego, sed mi parolos dum eble 30 eble horon. Mi ne scias kiom longe, 30 minutojn. Kaj mi simple priparolas la historion de Amikumu kaj la estontecon kaj tio plu. Sed mi volas paroli pri unu afero nun. Do tiu afero estas kulturaj diferencoj inter Ĉinio kaj Aŭstralio. Kaj mi ĉiam prezentas ĉi tiajn temojn, ĉar mi ofte troviĝas en la aŭstralia komunumo kaj samtempe en la ĉina komunumo, ĉar duono de la homoj ĉirkaŭ mi estas ĉinoj kaj duono estas aŭstralianoj, kaj kompreneble ĉinoj povas esti aŭstralianoj, sed tio ne gravas. Do ĵus efektive komencas pluvi. Do mi estas prava pri tio. Do unu el la kulturaj diferencoj estas tio. Ekzemple, hodiaŭ mi devis instrui la anglan kaj mi instruis la anglan al tiu infano kaj ties patro, kiam ĝi estas feliĉa pri io kaj estas tre tre feliĉa kaj konsentas kun mi, ĝi faras ĉi tion. Ĝi frapas min sur la ŝultron aŭ sur la brakon, kaj por ĝi kulture en Ĉinio, se vi frapus vian amikon sur la ŝultron aŭ brakon, tio signifas, ke vi ege konsentas kun tiu ideo aŭ vi tre ŝatas tion aŭ vi tre ŝatas simple la diskuto, ne gravas. Sed en Aŭstralio, se vi farus tion, tio signifas, ke vi estus preta por batalo. Do ĉiam kiam ĝi faras tion, ĝi frapas mian brakon, dum momento mia cerbo diras: "Ĉu vi volas batali?" Kaj tiam kompreneble kelkajn sekundojn poste mia cerbo diras: "Ah jes, ne forgesu, ne batu la patron de via lernanto, tio estus malbona kaj malkonvena por via laboro, ĉu ne?" "Oh, Doris, vi estas tre afabla homo." Nam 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 nam. Nun mi filmas por mia YouTube kanalo. Por la esperantistoj kiuj spektos ĉi tiun filmon, mi nun donas prelegon por la Aŭstralia Esperanto-Asocio tie. Do ni ĵus finis la klason kaj nun ni intencas iri al la drinkejo. Hodiaŭ estas du novaj komencantoj ĉi tie, sed vere ili estas progresantoj, ĉar ili jam sufiĉe bone komprenas la lingvon kaj plejparte studis ĝin per Duolingo. Do la kutimaj esperantistoj ne estas ĉi tie. Ili diris, ke ili verŝajne venos en la sekvantan semajnfinon, sed nun estas nur mi, Doris, kaj kelkaj komencantoj. Rigardu al ĉi tiu malaltkvalita esperantisto, kiu nun ŝtelas la fruktojn. Eĉ la fruktojn, kiuj falas sur la plankon. Do ni nun estas ne en la drinkejo, ĉar la feka drinkejo ne preparas manĝaĵon hodiaŭ. Ili ankoraŭ estas fermitaj pro la novjaro. Do ni estas en iu hazarda butiko. Kaj tie ĉi tekstas sur la muro: "Aspen Wings." Do kompreneble mi devas manĝi ĉi tie, ĉar mi volas, ke mia pugo jam plej bruliĝu. Ja, pugo jam tute hamburgplena. Ĝi ne bezonas pli da hamburgero. Ĉu vi volas diri saluton, Sesti? Saluton. Vi jam estas ege fama. Hej, diru ĝis! Ĝis! Hai, diru, mi estas Putin posedanto. Kies Putin mi posedas? Vi estas Putin posedanto, ĉar vi estas purpura. Koloro de... Yes. Kaj estas Putin posedanto? Mi posedas plurajn Putinojn en mia ŝranko. Bone, bone. Oh, fek, ĉu vi povas sendi mesaĝon al Jameson, ĉar mia poŝtelefono, la baterio jam... Mi farus, se mi ŝatus vin. Do estas problemo, ke mi ne ŝatas vin. Bone, ĉar do mi manĝos ĝiajn fruktojn. Do mi neniam montris ĉi tion al vi antaŭe, sed rigardu al miaj okuloj. Mi havas hazardan talenton. Do rigardu. Kion vi pensas, amikoj? Nun preĝu al mi kaj sendu monon! Do ŝi volas scii kiel diri parasailing. Kidu!
Do, ni nun estas je la fino de la filmo. Se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, vi scias kion vi devas fari. Ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, Kaja tuŝos vin de malantaŭe.